football Titi par zaruk somsari pasari na ngai thavele don ta ila Tottenham club nei tu te chuan club kalzel turatan in fiamna lama an hlotin zual theina turin pawn maktadoi za cluba an chungluta Spurs hian pawn maktadoi za hi an club kaltlanga an tho chua ni lovin club nei tu ten an mani sumatanga an pek ti na ani Tottenham hian investment group Enik Lewis family trust kai hruai hian nei tu ni na ser nei tamberin za songriat paruk point panga pariat te meu seran neya za som pathum point pali pahni ero investor te nau jok ten an chang Tottenham chairman thin bangta Daniel Levy khan any company a hian za somni pakwa point pariat seran neya any khi Tottenham a share nei lian ber an lani boka ma se Daniel Levy hian September tha a amo phurna akal san nu khan direct in Tottenham a hian ain rol zui dalova tuna hian Tottenham club kai hroi tu ber chu Lewis family trust hi anita a ani hian chairman thar Peter Charrington an ruat fel to bok ani FIFA president Infantino hian soin UEFA Champions League bua sai tir khan euro maktadoi somli mu chua ania tuna euro billion li mu chua tlin ani der to FIFA Club World Cup kalphung thara khan euro billion ni kan mu hala kumsom thum chungin euro billion zani kan mu man nge yang hengte hian club sum laklu atipunga tuna hian club lam nen po engtin nge thazokin lian zokin kan kal theyang ti in kan thok ho mek ani ka bias ti kapoma ma se tuna kan hmalang na hian kong engkima lotlin na lian tham tak apo chuak don en tu lama po English Premier League chau tluk lo kan nei chuwangin khovel pum hian beisei tur aneya National League stepo tin zona chutianga kan in tuai thar atul European le khovel pum huap ang tepo in ti in asoya FIFA hian football huang hi zawzel tumna nein ma alamek ani Arsenal chon an khelmual Emirates Stadium ti len zel an tuma chuwang chon Wembley Stadium home ground atan man an ril ruk mek Gunners Emirates Stadium an home ground mipui sing ruk zasari palilen na hi lokpui le ma sela ma an son zel na kentela mipui leng za ti pun an duwa English Football Club zinga stadium lian zual pangana ni phak ma sela an du tok lova mipui sing sari lengtling thei ngei turin ti len antum ani English Club Stadium lian zual te chu Manchester United Stadium Old Trafford hi alian bera mipui sing sari sangli zaria somsari pakwa len na ania Tottenham in dotin mipui sing ruk sang ni zaria somngan lenga West Ham in dot lein mipui sing ruk sang ni zangan lenga palina hi Liverpool Stadium Anfield niin mipui sing ruk sang khat zanhi somsari paruk an leng ani Arsenal Stadium hi pangana anni hetia mipui leng zat kan soidiat diet ang chi hi kan hriat thiam thei dan tur chuan mipui thutna seat anda zat ani bera mipui pangai taka leng zat an chhiarna an chin chiana ani ma se big match angte in khel special big anga chuan mipui leng zat aya tamdai hi stadium pakhata hian anin no fawa chuwangin mipui sing sari lena stadium kan ti anga te po hian sing sari aya tamdai mipui anin no leng thin ani chuwangin mipui leng zat chin chia le soi thin te hi pangai taka seat capacity omzat nuam tok vel taka mipui leng zat an chin chia na thin ani ti kan hredon nia Arsenal hian an ruah man anga an stadium ti len na an tho chuan chumi chung chu home ground ran an mamo dona England National Team Stadium hi an be sei mek ani Wembley Stadium hi Arsenal hian home ground na an mang to thina sangkha zakwa samko pariat kwa season le sangkha zakwa samko pakwa sangni season ate khan Champions League match khelna nan manga hengte hian Gunners be seina ati sang zual ma se engma ti fel alaneri lo thunga ma an lamek ani Steven Gerrard hian ti hian asoyani kha ka en ka ngai thak le ka mu chu Paul Scholes kianga Jamie Carragher thu kumsom ni chungvel chu thian thaber anga lo omto angmaya an khosalai ania Carragher le Gary Neville te po hi kumsom ni thian thaem ni to angmai anni England tan kumsom panga ka khel chung zong ai khan tuna hian Rio Ferdinand nen hian kanin hnai jok mai thei enga tinge kumsom ni somni pakhat somni pani somni pathum kan ni lai chawa khan in pona thajok kan nei lo mani indu tok na khelna club in halna awanga player te kara in ngei lo na om te wang ani lo mo club levela kanin erna kha England national team a kan sengluta chuwangin thian tha kan ni theilowa kanin po tak tak theilo team angin kan om lawani
eng stage ama khan thatluan tling kan ni thei lova team khong tak po kan ni ngai lo tin Steven Gerrard hian England Golden Generation kha club levela anin halna na salutu ka wanga lotling lova anga yani kan tong pui zong ani emle Ruben Amorim hi sangkha zakwa somsari pathum somsari pali season nuwa Manchester United top league ka din mun hiam bera din puitu ania ma se Redcliffe hian aring luizela hun tha pek chunzom adu Amorim hi ban alatum lo thu chiang takin asoyani Ruben Amorim hian a season thaber ala mang lova ani hian kumthum chung tal chu coach tha ani zealan tir turin amamoa chu chu ke point ka trom pui ani press meet hi achang chon ka hrethiam thin lo anni hi chuan zan khat thil thuwa lotlin ngal mai an du thin light switch ang mai hian an ngaya switch me zewa atu ka par chuak ngal chuai turin an be se yani Manchester United hi chu journalist na an soi anga pianga kai hruai thei club ani lo cluba thoktu mi zali kan choltir te kha kan ti fu hleya achan chu sum chuak atam turu lu tukani anni kha Manchester United ta na mi hlu tak tak anni ya ma se kanin siam rem ve atul si ani ke ngei po hi chhun chaw a thlonin tu man min pe ngai lo football club hi lom ni in a then theya pakhat chu sum don na pakhat dang le chu in fiam na in khel result le pon lam chua club thil te hi lok na keng ani angai sum tam jok in nei ani chuan squad tha jok idin theidon ani kumliam ta a kan sum nu in en chuan sum lak lu tamber tum kan tonga lok na angjong chuan lok ber dot tu kan kai phak hengte hi ti punzel po kan tuma kan pungzel pokang Manchester United hi khovela club lok na tel tamber ani dona kathlir na atang chuan malam huna hian hunre tak football level sang taka kan omreng thei ka be sei atiani Sir Jim Ratcliffe United a nei tu ni na za somli po anei tling lova atak taka chuan athu ber lauti na ani ma se United nei tu ser nei tamber Glazer chungkwa in Ratcliffe Manchester United club a hian football kai hnoi zong zonga thu nei tu bera anda chuwangin football le Manchester United in zomna a hian Ratcliffe hi athu bera ma se United kai hnoi dang football ni lo sumdo na then khat le activity danga te chuan Glazer chungkwa hi anin rol thuk zuala Ratcliffe hi athu ber lovani chuwangin Ratcliffe hian athu nei na china ma po ala chak leya Ruben Amorim chungchanga po kumthum hun pek aduani chuan United hian an pek zui ngei arin omani ma se an result a chezual zelani ero chuan Ratcliffe hian athu asut vele thei tho bok United a hian Ratcliffe hian sum hailu tam atum hleya ani ngai dana chuan sum kan hailu tam pau le squad kan tin that zual theina chance asang ti hi aom tlata sum pe pun tam angai poimo hle Ruben Amorim hi United hian kumthum an chhortling ani nga chuan Sir Alex Ferguson nuwa Manchester United in manager an roi reiber ani ang Sir Alex Ferguson nuwa United hian manager an roi te kha kumthum an roi tling ngai mi lova Amorim hian tlin don takmo in khel result lama luta ila nizan khan in elna sang khel chhun zomania chuta chuan AFC Asian Cup qualifier te FIFA World Cup qualifying round te international friendly match le FIFA Under 20 World Cup te khel chhun zom ania heta hin in khelang sar zuala AFC Asian Cup qualifier match ha India le Singapore in machonin goal ni aluta he match ha hian Singapore hian goal khong ma sain sikhat fain an chak to mai don ni in langman ma sela hun top don haya India hian an sipur sutin Singapore lam back pass nang chingin an sipuran suta goal khat ve ve khongin India le Singapore te hi anin ne tok ani hein elna AFC Asian Cup qualifying round khelmek hi sangni somni pasaria AFC Asian Cup khel tur zone na ania tuna hian third round a in elna hi nei mek ni in India hian match thum a khel to tangin point ni chau ania Hong Kong Singapore le Bangladesh tenen group a om hovin India hi group te bula pathum na anni group te bula tang hian te bula pakhat na theu chau hian ram sang jokin hlang ka in AFC Asian Cup sangni somni pasari khel phak turin anin petling do na India hian ma hruai tu Hong Kong hi point nga la in aphak lo to a chuwangin India tan be sei atlem ta hle tuna hian India hian group round a match thum khel to in match thum dang khel ma bak alaneya match thum a khel to tang hian chak zo mi alovin tum ni draw nei in tum khat an tloma chuwangin India hian voi kha theu ama chon to Hong Kong Singapore le Bangladesh laka tang hian khelma bak tum thum aneya hian tum kha theu ama chon do na
result thazok anei ngei atul don ani India hin group te bula pakhana amora bok ani lo chuan sangni somni pasaria AFC Asian Cup a khel phak lawang ni zana in khel danga UEFA nuaya FIFA World Cup qualifying round na in khelang sarjuala Denmark in khwalmola Belarus siruk fain an sopa Denmark in olsam takin point thuman lo chuaka Czech Republic le Croatia te gol khung lawain ne tokin Netherlands in sile fain khwalmola Malta an sopa Netherlands tan kodikak puan gol ni khungin Tijani Rangers le Memphis Depay ten gol khat ve ve an khung bok Scotland in an mi khwal Greece gol thum gol khatin an ne bok hei baka hin Africa khomol puilama FIFA World Cup qualifying round khelchun zomani boka hei baka hin konkaka form chunga po khelchun zom ani friendly match ha England in lanin an mi khwal Wales sithum final neya England hian Morgan Rogers Oli Watkins le Bukayo Saka te mangin goal an khunga sithum faya chakin olsam takin point thuman lo chuak ani mase he match hian England supporters ten an player te an thlop thatok lowanga in khelzo England team kai hroi tu Thomas Tuchel fans te chunga alom tok lo thu a soilanga he match goal khat khung tu Bukayo Saka hian record thar siam bokin Arsenal player England ta na goal khung tam ber record a siam thar Bukayo Saka hian Arsenal player ni chungin England tan goal som pathuma khung tingta Arsenal player England ta na khel zinga Saka aya goal khung tam an om lawani FIFA Under-20 World Cup po quarter final lute an chiang kimta a Nizan Khan run of 16 khelzoni ta in heta hian US Under-20 team in situm fain Italy Under-20 team an neya US team tan hian Kremasian goal ni khungin Sakirisan goal khat akhung boka US team hian Italy paltangin quarter final anin hlangkai run of 16 match danga Morocco Under-20 team in goal ni goal khatin Asian team South Korea an neya Morocco hian minute riatna ma hruain South Korea player Sinan an lama tilut pala minute somnga pariana Morocco hian Zabiri mangin an khung bela heminu hian additional time minute somko parukna penalty atangin South Korea hian kim mangin a support su then ma sela goal danga lu bel talawa Morocco hian South Korea hi paltlangin quarter final anin hangkai ani ti hian quarter final match ha Spain le Colombia anin machonanga Mexico le Argentina USA le Morocco Norway le France te anin machon don ani semi-final hi October ni som paruk jing lama an khelanga chumi zwa chuan October ni som paria zan lai pel dar som patni le chan veya pathumna zonna match khelin October ni som ni jing darli le achan veya final match khelin amhoran bok don ani zanina in elna sang khelchun zom le turania chung jinga chuan UEFA nuaya FIFA World Cup qualifying round khelchun zom turania heta hin in khel tur langsar zuala dar som patni le mini som panga hian Belgium anin landona Belgium hian North Macedonia an machondon ani hemi huna vek hian France in Azerbaijan an machondona Germany point Luxembourg an machonang Africa khomol puile konkaka form chunga te po FIFA World Cup qualifying round hi an khelchun zom dona hei baka hian international friendly match po khel turniin voin tlai dar thumla minute somnga khan Japan le Paraguay in friendly match an khel tana darli le chan ve tang khan South Korea le Brazil ten friendly match khel bokin zanin darula minute som panga ate dar ko le chan ve te dar som le chan ve te naktu jing darli le chan ve dar nga le chan ve le daruka te friendly match entura omdona heta hen in khel tur langsar zuala naktu jing dar nga le chan ve hian Argentina in Venezuela an machondon ani BBC na transfer thuleng atharlan te ngai thlak chun zom ta ila heta hian football insider in tar langin Everton chuan Manchester City a taklum lo tak mai Calvin Phillips hi January thla hian laklu antum dona English midfielder kumsamni pakomi hian Leeds United a aming cher hle ma sela Manchester City apan nu in atlan niam chakleya City a muna chang phak me ulova hei hi rem changa la in Everton hian laklu antum don ani Melin tar langin Liverpool chuan Crystal Palace atangin English player thang duang tak Adam Wharton laklu antum chunjom zel Fabrizio Romano antar langin Manchester United chuan Harry Maguire kumsamthum pani mi hi contract zia tharpui antuma chutiang tur chuan anin dor mek ani court offside in dar langin Manchester United chuan Juventus atangin Turkish forward thang duang kumsom ni mi Kenan Yildiz laklu ngai antuma Paul Magdalene samsari pariat borvel the chua antum don ni in atar langani Chelsea point Kenan Yildiz laklu antum Sky Sports in dar langin Manchester United chuan Brighton atangin Cameroon star kumsamni pakhat mi Carlos Baleba laklu antum chunjom zela ani baka hin English player kumsamni pani mi Nottingham tana khelmek Elliot Anderson po laklu antum Express in tar langin Crystal Palace chuan antim captain Mage hi
contract azia thar du lo awangin an chan ngei dona season kalmek zoa free transfer a chan ai chuan tiin January thla hian sum siam na shal antum don ni in atar langani Liverpool Barcelona le Real Madrid ten ma ge hi laklu antum meka Crystal Palace en ma ge hi thlakna turin defender thar laklu ngei antum bok ani Italian chansin buten tar langin Napoli chen Manchester United atangin midfielder kum somni mi Kobe Mainu laklu antum chunjom jela January thla hian lona ho thei anin beisei Football Insider in tar langin Nottingham Forest defender Brazilian kum somni pathum mi Morilo hi Chelsea in laklu antum thar vele Chelsea player poimo Cole Palmer hi ain hliam me ka hei wang hian November thla po hian ala in khel theidon lo ni in tarlan ania Palmer hian groin injury nein hei wang hian hunenge machen chu ain ankle chunjom atul don ani kan topic nun ber chuang kai ta ila voin October ni soma hian Xherdan Shaqiri an kum samthum pali apum ve ta chi a Switzerland player hi atlo hle a hlotling hle boka ani hian tuna hian ain zir chuana club Anram club tha Basel ta na khel me ka kumsani somni pali khan kirin am player poimo ani chunjom ta zel ani hian ain zir chuana club FC Basela akirle nuin match somnga pathuma khela gol somni pariat lai khungin asi somni pasari temeu anei tling boka goal contribution hi match somnga pathuma tangin somnga le panga loi anei tling der to ani hian FC Basel hi Swiss Super League no moya choi pui der to boka Swiss Super Cup top scorer choi moina po adong le der to Shaqiri hi Basel atanga ain zir chuan nuin Basel senior team tan akhela a hlotlin nuwa heng club te hi azoma Bayern Munich Inter Milan Stoke City Liverpool Lyon le Chicago te ti chuan chumi nuwa ain zir chuana Basela hian akir le ta a tuna hian Basel kor a hamek Bayern tan khan match somriat pakhat khelin gol som pasaria khunga assist som pakwa nei tela Inter Milan tan khan match som ni khelin gol thuma khunga assist tum ni anei tela Stoke City tan match som ko pahni khelin gol som panga khunga assist som panga anei tela Liverpool tan match som ruk pathuma khel mana gol riat khungin assist tum kwa anei Lyon tan match som paru khelin gol ni le assist tum thuma neya US club Chicago tan khan match som sari panga khelin gol som paruk le assist som pathuma neya soitak angin Basela akirle nuin match som nga pathuma tangin gol som ni pariat le assist som ni pasari anei ani hian a careera FC Basel tan hun niam han chungin Swiss Super League no moi tumli a choi pui ta dera Swiss Cup tum ni a choi pui to bok Bayern Munich tan a khel chung khan Bundesliga no moi tum thum DFB Pokal tum ni DFL Super Cup tum khat Champions League tum khat UEFA Super Cup tum khat le FIFA Club World Cup tum khat a choya Liverpool tan a khel chungin Premier League UEFA Champions League UEFA Super Cup le FIFA Club World Cup tum khat thewa choi boka Anram Switzerland Under-21 levela UEFA European Under-21 Championship a sangni som pakhat khan runner-up ani puyani ani hian mimal choi moina sangpo adong tam leya chuta alang sar zuala chuan Swiss Footballer of the Year choi moina tum hnia donga Swiss Golden Player Award SFAP Golden Player anti choi moina tum khat dongin Swiss Golden Player Award Best Young Player choi moina tum khat dong boka UEFA European Championship Goal of the Tournament choi moina tum khat dongin UEFA Nations League Finals Team of the Tournament a tum khat atela Swiss Super League Top Scorer choi moina tum khat adong bok ani hian transfer market in a chinchhe danin club level a senior team tan match zanga som thuma khel towa goal za som pahni khungin assist za som panga te meu anei tela goal contribution hi zanhi somni pasari te meu anei ole khatichin kha tung tuma football ti kan ngai thak the chin chu nile photro se